lida bilong yumi, em wanpela layman, em chairman em introducim em pinis, na em ken kam na givim liklik toktok. Paitim han. Thank you, MC. Thank you, Papua New Guinea. Jiwaka. Mi laik tok tenkyu long Papa God long bungim yumi ol manmeri olsem long narapela provins na narapela distrik, narapela kantri kamap long hia. Yu no kam nating, yu spendim mani long kar, sip, balus. Yu mekim sampela ways long kam atendim bisnis bilong God. Mi tok tenkyu long dispela. God i kisim biknem. Narapela tu mi laik tok tenkyu long ol distriks insait long Papua New Guinea, especially Nazaren long ol tok as pam gen long Kudjip. Mi lukim sampela bikpela change kamap long hia, yupela stap, mi tok tenkyu long yupela. Taim mi yangpela yet na mi lukluk i kam, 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 na nau yumi kamap taim bilong en mi lukim na yupela stil strong yet. Mi laik tok tenkyu long yu, minista. Em wanpela bisi man long kantri. But yu spendim taim na yu respektim God na yu presens bilong yu stap tude, mi tok tenkyu. Ol kain ken spika, but em mi kam long narapela hap, so mi mas introdusim mi yet. Sampela lidas yupela kam stap, laik bishop i kam stap. Bishop i stap ya, mi lukim olsem, nau luk olsem ol misinari o wanem denomination bai luk olsem ol wok wantaim long kirapim Papua New Guinea nau. Nogat man i senisim long dispela graun, God i ken senis. Yumi no ken putim, o mi Nazaren, mi Lutheran, mi Katolik, mi wanem, wanem, wanem man tasol. After all, olsem wanpela God. Tenkyu long dispela arrangement yupela wokim. San bilong mi Yambon, mi lukim yu kamap wanpela lida gen long hia na organisim ol gutpela samting tu, mi tok tenkyu long yu. Mi laik tok tenkyu long Justin Parker. Em wanpela hatwok man. Em i stap long Mix Baning, but somehow em go na em go long Papua New Guinea. Em no inap kam olsem, but em respektim em yet na kam stap long hia, mi filim olsem em welkam yu, Justin. Narapela ol distrik bilong Lae ol kam, Madang ol kam. Bipo mi stap long dispela tupela hap, nau mi lukim yupela, but nau yupela nupela senis, nupela pes. Mi harim Lae em bagarap long Yambon wantaim ol nupela lain na mi bilong dispela hap tu. Olsem na yupela holim strong, Nazaren strong. Nazaren no ken pundaun. Mi lukim nau nupela generation ol i kamap. Em bilong moving forward, dispela Nazaren i go forward, tomorrow's generation. Planti samting yupela wokim. Nazaren, tenkyu. Sampela samting ol no inap long wokim, but God ken wokim, a? Nau yupela bung ya, bung long wanem purpose? Yumi gat kain kain hevi problem, wanem samting long dispela. Yumi putim long han bilong God nau. Mi save yumi go bek bai yumi prea strong, a? Sampela mipela bisi long wok na i no save prea tu. Mi yet tu mi no gat giaman long hia. But you know what? Mi bilip long God. DS Yambei tok olsem, mipela givim Bikpela ol liklik, em i kolim nem bilong mipela tasol. God i save sevim 12,000 manmeri long tupela bret na faipela pis, o faipela pis na tupela bret, a? i hamas tru. Yumi ken wokim, sapos 24 klostu pinis na yumi statim dispela program ya. Ya bai mi givim kredit long yu. Olpela up and downs bilong 24, lusim. Lusim long wantaim man na i go. Yumi move on wantaim 2025. God i gat kalenda bilong en. 24 em narapela, 25 em narapela. Mi ting yumi gat kalenda, ating God i gat kalenda tu. Yumi wok in lain wantaim God, mi ting olgeta samting bai possible. Sapos lida i felim dispela graun, God i ken mekim. Mi laik stori liklik. Mi lukim las Board of No Confidence ya. Planti ol man i wok long toktok long kisim gavman, mekim olsem i go go, na las minit ya, James Marape i kam bek nating tru. But you know, yu harim, a? Padre ya, padre bilong Katolik ya, em kam long sem taim na prea long Marape. Mi no save joinim politiks, mi no save raun wantaim memba bilong mipela i stap ya, haus bilong en mi no save lukim. Em bisi man, mi respektim em, mi no save raun long haus bilong politiks. Mi stap na mi lukim TV na WhatsApp na mi tok, "O, Marape bai kam bek." Father visit bilong en no laik putim long narapela hap, narapela hap. Sem taim dispela kam na God em karim blesing i kam na givim Papua New Guinea. Ol man i no realisim dispela. Ol tok long mekim kain samting long palamen i stap. Sori, mi no politician. Em samting we yumi serim wantaim. Mi amamas long ol, mi sotim liklik. Mi amamas long ol leaders bilong mi long hia. Ol Jiwaka i stap long gavman. Jiwaka, yumi laki. Yumi laki. I gat planti hap samting bai yumi kisim. Olgeta i stap long gavman. Jiwaka, yu no gat pawa. Yu prea in lain wantaim ol. Yu bai muvim dispela maunten i go moa yet. No gat pawa, no gat pawa. Yumi sevim God ya. Em God yet i mekim. I no ol man i wokim, God yet i mekim na mi lukim so. Mi sotim long hia, nogut planti spika i stap. Yupela harim long en ya, em plis karim i go bek long haus. Wanem hap yumi maunten o nambis solwara, wanem hap yumi stap long en, yumi prea long God. Em gutpela program ol i arenjim long en ya. Ating 25 bai yumi move forward na yumi lukim. Yu prea, God sa harim tok. Yu prea long nid, God sa harim tok. Mi wanpela taim mi prea long Jiwaka, wanem taim bai mi laik kisim provins. God harim prea bilong mipela ya. Em tru tru em givim. But mi no inap stori long dispela. Yu prea bai yu changim. Thank you. Yupela harim long en, God bless yupela. Thank you, Michael, long naispela tok bilong yu. Nau yumi kam long arere bilong program, yumi gat tripela last ol important speakers bilong yumi. Start bai mi singaut long CEO bilong Eden Valley, Golden Valley, Justin Paka, long kam givim liklik remarks bilong em. Yumi putim han, welcome Justin. Gude long yupela olgeta. Gutpela long lukim yupela olgeta. Yumi kam bung long dispela de tude, em wanpela spesel de, na wanpela impoten de. Olgeta de yumi sa raun, yumi sa toktok long kain kain samting i go tasol. Bikpela samting em purpose bilong yumi long laip bilong yumi. Yumi olgeta olsem ol los sipsip ya, yumi los insait long bus na stap. Yumi laik painim rot na yumi mekim stap, yumi stragol stap. So wantaim dispela, bipo long mi tok, mi laik tok tenkyu long ol Tongai traib, Yupela mekim graun available. Mangalga clan nem Chief John Teng. Tening yu stap na yu givim graun na wok i kamap. Wok bilong God kamap long hia. Bikpela samting, em olgeta wok bilong mekim gutpela na stretim sindaun bilong yumi kam stap long lek bilong yumi. Na hau yumi holim, na hau yumi mekim, na kantri go olsem wanem, em yumi yet lukim. Antap long dispela, mi laik tok tenkyu long olgeta sikspela kaunsil bilong Tongai, em kaunsil presiden Jimmy Cook stap, mi tok tenkyu long yu. Kaunsil Peter Oiwo stap, em Bob Tabi stap, mi tok tenkyu long yu. Em Bob Tabi na mipela ya, mi kaunsil tu bipo, 25 years ago. Mi tromoi kaunsil bes na mi lusim na mi go. Na God blesim mi na mi kam bek. Na kaunsil Bru na Peter Mani, em olsem kaunsil bilong mi tu, mi tu, mi Tongai tu mi stap. Na kaunsil Robert, mi tok tenkyu long yupela. Na ol bikpela tenkyu go long Bishop long Lutheran Church. Em bikpela samting nau yumi lukim. Em kam stap namel wantaim yumi. Dr. Jack Urame, em bikpela samting. Yumi toktok long changim kantri na changim, yumi toktok long politiks na politiks i no wokim wok. Yumi beten na palamen yumi putim Baibel insait na prea bipo long yumi opim palamen sesen na kantri bagarap, yu lukim o nogat? Na yumi beten yet. Yumi no sekim yumi yet. Yumi lus na olsem los sipsip yumi raun stap. Yumi beten, beten, beten go na yumi no gat unity tu, church tu yumi bamplap. Mi lukim ol Katolik na SDA ol man, Saturday na Sunday, tupela gim lap na klostu pait kamap nabaut long olgeta. Em wanem kain lotu yumi wokim stap? Man, yumi tu yumi go longlong, yumi go pleim politiks long church na yumi go bagarap moa olsem wanem? Em bishop stap ya. 1.5 million people em stap aninit long em. Em church ministry nau yumi stap ya. Em chance bilong unitim na bringim ol dispela namba kam together. Yumi wan wan man laik mekim em hat tru ya. Mi sanap kaunsil na mi ting mi bai senisim na mi karim wokim kain kain, ai, yet pen mi tromoi bes na mi lusim na mi go. I no isipela samting. Because you fight against corruption na planti samting. I no isipela samting. No, i gat we i stap. Long fiksim samting em isi tru. Tasol first em nidim unity na honesty, em tasol. I no hatpela samting. Em problem yumi gat em yet tasol. Em yet tasol. I no hatpela samting. Fiksim kantri isi tru. Tasol em problem stap long het tasol. So yumi no ken paul nabaut. Yumi mas unite. Yumi mas holim han together. Em purpose nau yumi kam bung ya. Mi tok tenkyu long Yambon. Liklik mangi ya mi lukautim stap na mi no save olsem em bai kamapim dispela kain wok. Mi statim em long bisnis long, mi karim em go long Lae ya. Mi stap long hia na mi karim em go long Lae. Statim liklik bisnis na nau lukim. Em wokim na nau mi kam ya. Mi kam brukim skru na nau mi kam sanap long hia na toktok stap ya. Em dispela kain wok. So wantaim long dispela ol Nazarene, olgeta DS, yupela wokim bikpela wok, yupela 14-pela distrik insait long hia, ol DS yupela go pas, na het bilong yupela em Andrew Oaks, na yupela olgeta lain wokim bikpela wok. Yupela wokim na karim dispela wok i kam. Dispela wok nau em responsibility bilong yumi olgeta. Yumi olgeta kam ya long bungim tingting. Yumi mas painim rot. I mas gat solution i stap. Kantri bagarap ya. Yumi beten i go na kantri bagarap yet. Hamaspela church pulap na kantri bagarap yet. Yumi lotu lap na baksait ol pilai kas i stap. Baksait ol kilim man yet. Ol wokim stap ya. Na yumi beten yet stap na no gat wanpela senis kamap. Yumi mas painim rong i stap long wanem hap. Mi wokim bisnis na mi kamap successful ya. Mi man bilong tanim tanim na sekim. Wanem samting rong? Wanem rot blok? Mi man bilong katim katim bus na mi wokim ya. Em wankain yumi mas sekim. Yumi mas sekim yumi yet. Em samting kam bek long lek bilong yumi. Yumi mas sekim. I gat sampela blok stap. Yumi mas painim dispela rot. Planti sipsip ol lus yet stap. Dispela haus i no pulap. Em empty ya. Yupela tingim pulap. Em empty ya. Ol man pulap ausait stap na em ples empty stap. mas sindaun. Nau mi kam joinim yupela. Yumi mas holim han, yumi mas painim rot. Yumi mas painim rot long lukluk na painim asua stap long wanem hap. Wanem hap bai yumi mas, em ya, pawa stap long het ya. Tingting. Tingting tasol. Yumi sindaun, yumi skelim go, bai yumi painim rot. Ol sa tok, there's a will, there's a way. Em tasol. There's always a way. So, antap long dispela mi tok tenkyu long minista bilong yumi, na memba bilong yumi long hia, Honorable Joe Kuli, yu save mi birua bilong gavman, korapsen kamap, mi no save isi, mi save mekim save, mi save autim na tok stret. Prime Minister, mi save tokim em stret, yu wokim samting em i no rong. Samting Baibel tok olsem na yu mekim olsem, yu prea long hapsait na yu mekim olsem. Em tok ya, mi save tok ya, mi stap ya. Em trupela tok. Na Michael Pa, em Michael Pa bipo, em kam long Lae na wokim, statim bisnis na em kam lukim mi na em tok, "Plis, mi wokim na samting long Koror na mi, hei," em tok, "mi nidim graun na mi nidim olsem." Mi tok, "Hei, yu stap isi. Wokim samting em sa hatwok ya. Yu bai katim bus na bai yu go ya, bai yu go ya," mi tok. Yu lukim na nau mi lukim kar kilim em nau. Em tru a? Em dispela kain samting. Olgeta samting kam long hatwok ya. Na kisim winim sol tu wankain. Em bisnis bilong yumi olgeta. Em i no isipela wok. Em ol sampela samting stap, bat tumora mi toktok. Nau mi larim. Nogut mi kamautim olgeta na planti samting tumas. Wanem dispela mi tok tenkyu long yupela olgeta lain kam long olgeta. Yupela olgeta lain kam long olgeta. Yupela paitim han long yupela yet, olgeta. Em yupela gat purpose na yupela kam. Yupela gat wok bilong yupela. Em yupela ya bai winim sipsip ya. Em bai kam long wanem hap? God bai go karim kam. Em ya yupela stap, em bai yusim yupela, na yupela kam. Nau yumi mas sindaun, yumi mas toktok, yumi mas painim rot. Yumi mas winim man i kam insait. I no hatpela samting. Isi long winim man, tasol yumi no save yusim right channel. So yumi toktok long tumora onwards, bai yumi diskasim ol dispela samting. Bai yumi helpim olgeta lain long winim sol. Em tasol, em wok bilong yumi ministri ya. God bipo long em kirapim anything, em no wokim Iv yet, em wokim Adam. Na em givim wok long Adam pastaim. Iv em no givim em wanpela wok, em no givim wanpela task long em. Em tok, "Yu bai kamap helpa bilong em." Wok olgeta em givim long man ya. Na yupela kam bung mi, i no asua. Em yumi kam long dispela wok so. Yumi olgeta mas soldarim dispela wok wantaim. Em yupela sigarapim mi na mi kam nau. Na tenkyu. Tenkyu, Justin. Tok pinis bilong em, tumora bai mi toktok moa, em minim olsem, dispela wik em bai stap long hia. Tenkyu. Yumi kam long hariap bilong yumi. Second last important guest na speaker bilong yumi, bai mi singautim Reverend Doctor Jack Urame, em head bishop bilong Evangelical Lutheran Church. Kisim dispela tok pinis klia. Evangelical Lutheran Church PNG, em head bishop bilong em, em bikpela honor mipela gat long yu stap wantaim mipela long dispela taim. Reverend. Tenkyu, Master of Ceremony. Na apinun long yupela olgeta, na apinun especially long invited guest, Honorable Minister. Tenkyu long yu stap wantaim mipela. Mi givim bikpela bel amamas na greetings bilong Evangelical Lutheran Church wantaim executive bilong mi long yupela olgeta. Mi harim olsem planti ol bilong 16-pela districts, ol district superintendent, na yupela i kisim olgeta delegates bilong yupela, ol papa, planti bilong ol yupela i pastors, sampela yupela i olsem laymen, sampela yupela i olsem Christians, but yupela mekim planti bikpela wok insait long laip bilong church, na yupela i kam long bung na serim dispela laip yu laik serim wantaim narapela long strongim yupela yet, riniuim yupela yet, na kisim strong gen na go bek gen long strongim wan wan wok yupela i mekim long wan wan eria bilong yupela. Tenkyu tumas long dispela. Tenkyu, chairman bilong National Men's Ministry, Yabom, em olsem, mipela i save stap wantaim, em save long mi tu, Lae na Ampo na Butibam em i stap klostu. So, em i givim invitation on your behalf long mi. Na mi ting olsem, yes, ating em gutpela long mi kam long hia, bikos dispela wik em mipela statim wok bilong mipela long ofis tu. Tasol mi decide long kam long hia. Bikos mi ting em i gat wanpela bikpela as mi kam em olsem. Long kain bung, long luksave long yumi olsem Kristen, maintaining dispela Christian solidarity, that yumi wanpela, yumi serim laip insait long Jisas Krais, na yumi i gat dispela hope that one day ol manmeri bai painim gutpela sindaun insait long Jisas. Ol i ken kisim bel isi na amamas long graun, na bihain ol i ken kisim laip i stap gut oltaim long heven, em vision bilong yumi. Long dispela as mi kam bilong serim dispela unity bilong yumi olsem Christian church insait long kantri, solidarity bilong yumi in Christ, that yumi gat wanpela mission, yumi gat wanpela objective, na yumi gat wanpela wok long kantri bilong yumi. Olsem na mi kam, na mi sindaun liklik na tenkyu long opportunity yupela givim mi long givim liklik toktok, na mi amamas long givim liklik toktok long tude. Planti gutpela tok yumi harim pinis. Tasol mi laik givim liklik tok long strongim yupela gen. Mi luksave long dispela men's fellowship, em wanpela bikpela samting. Bikpela samting insait long church, bikos het bilong famili, em olgeta taim mas provaidim dispela leadership. Famili nidim, community nidim, society nidim, na kantri tu i nidim. Het bilong famili, em i gat dispela duty, em i gat dispela responsibility of care long ol household. Household em ol meri na ol pikinini na ol citizens i stap aninit long yumi. Tude yumi lukim wanpela bikpela piksa. Yumi ol papa yumi bung, yumi kolim men's ministry, men's fellowship. Tasol long lain long hia, bipo long yumi kam insait, mi lukim ol mama na ol pikinini ol welkamim yumi. Em i naispela piksa. Em i naispela piksa. Yumi papa bikos long ol mama na pikinini. Yumi gat nem, yumi inap long toktok, yumi inap long sanap. Olgeta dispela, yu save long society bilong yu, long traditional society, i kam inap long tude, even long modern society. Ol mama na pikinini, em ol strong bilong haus. Ol i provaidim dispela amamas insait long yumi, that yumi mas stap olsem papa. Ol i givim yumi taim that yumi ken engage long kain kain wok. Ol i givim dispela laip bilong ol, ol i serim wantaim yumi, long krietim liklik joy na amamas, that yumi ken wok olsem papa, contribute insait long famili na community na society olgeta. So mi amamas olsem, insait long men's ministry, yu stap long hia na mi stap long hia, tasol ol meri na pikinini bilong yumi ol i tingim yumi. Ol i givim sapot long yumi na ol i prea long yumi. Em bikpela samting. Long dispela, yu save mi bilong Evangelical Lutheran Church long Papua New Guinea. Na Martin Luther em wanpela reformer. Em i save tok, namba wan wok misin bilong yumi insait long home bilong yumi. Ol home bilong yumi em namba wan wok misin. Yumi olgeta, maski yu Kristen nating, yu no pasta, na yu no wanpela spesel layman insait long church, but yu Kristen nating, tasol yu tu i gat dispela wok insait long famili. Olgeta moning, yu kirap, yu no ken lusim haus na go. Yu sindaun wantaim mama na pikinini, yu prea. Yu prea na yu serim tok long God. Bikos em wanpela orientation yu givim, foundation yu bildim for life, for life insait long famili, for life. Planti taim long tude, ol papa i kirap moning, ol i go painim piksa buai long rot. Ol i kirap moning, ol i go long narapela wok pinis. Haus em i stap in disorder. Taim haus i no stap order, em society bai bagarap, kantri tu bai bagarap. Long dispela as, em Luther i tok, yumi gat namba wan wok misin insait long home. That every morning yu stat wantaim God long pasin bilong prea, pasin bilong serim tok bilong God, na pasin bilong strongim ol, lainim ol long bikpela tingting bilong Baibel. Ol mas holim na sanap. Taim yu provaidim dispela foundation, wokabaut bilong ol long future direction, ol inap go paul. Ol bai go stret. Ol bai go stret. Na bai yu krietim stability insait long famili, na yu bai creatim stability insait long society tu. Em olsem na yumi papa i bung, mi amamas long serim dispela, bikos dispela em wok bilong yumi. Wok bilong yumi. Yumi no ken ting olsem ausait ya em wok tru tru bilong yumi. Em tu wok bilong yumi. Tasol em namba 2 na 3 wok bilong yumi. Namba 1 wok, yumi creatim stable family. Hevi bilong kantri yumi toktok i stap, bikos foundation God i setim long Genesis, long creation story. Em i no creatim university, em i no creatim society, em i no creatim kain kain idea olsem political ideas o economic ideas o system. Em i creatim family first. Family. Iv na Adam blesim ol na tokim ol, yu kamap fruitful na multiply. Yu save long dispela. Mi no ken skulim yupela, yupela olgeta Kristen, yupela save long olgeta dispela stori bilong God. Em nau first institution. Tasol today, hamaspela family em stable, na hamaspela family em i no stable? Yumi gat, yumi kolim olsem, single mothers, wantaim pikinini long care, long salim ol i go long skul, long fidim ol, hatwok nogut tru, bikos haus em i no stap long oda. Planti pikinini ol i no save long papa na mama. Mi stap long lain, mi lukim planti taim mi kam long taun long baim bret bilong mi, strit pikinini i wok long increase na increase na increase na increase. Ol i kam we? Ol i no kam long hul bilong ston. Ol i kam we? Na mi askim. Planti taim mi go long ol pikinini na mi tok, "Yu gat papa? Yu gat mama? Yu kam we?" Ol i tok, "O, mi kam long Hagen, o mi kam long Sepik, o mi kam long Simbu," all over the place. All over the place. Still ol i go long strit na ol beg, beg, beg. Nau mi save, foundation God i setim, em i bruk, em i wik. I no stap long oda. I no stap long oda. Em nau, long dispela as, hevi yumi tok, foundation yumi no setim gut, hevi bai yumi fesim yet. Hevi bai yumi fesim yet. Tasol em olsem, wanpela samting yumi olgeta nid long wok bung wantaim long adresim dispela problem. Wanpela rot mi kam mi tokim yu long olsem wai mi kam long hia, bikos mi bilip olsem bipo yumi ol churches, yumi resis long winim soul long sait bilong yumi. Today em i no moa relevant. Tru, em i no moa relevant. Ol challenges yumi fesim long kantri em mekim yumi kam together na maintainim the solidarity to face the evil of the society. To face the evil of the society. Yu save planti taim sapos yu kisim newspaper, em mi save, mi no wori long wanem samting, mi no wori long gavman tu. Wankain olsem brata bilong mi Justin, mi tok, nogut em i nogut, na gutpela em gutpela. Yumi no inap mekim nogut i kamap rait o rait i kamap gutpela, bikos ol i gat boundary bilong ol yet. Boundary bilong ol yet. That is why olgeta challenges yumi fesim long kantri, em mekim yumi maintainim dispela solidarity long wok bung olsem Christian church long kantri. Na fesim evil, that evils, em kam long many faces, long form of violence, long form of corruption, long form of kain kain level bilong aggression i kamap, drug na kain kain samting long village level i go long office bilong prime minister antap. Planti challenges i fesim yumi. Yumi inap long adresim dispela sapos yumi wok bung wantaim. Mi ken tokim yu, gavman i traim planti taim, ol fail. Ol fail. Bikos taim society breakdown, society breakdown, hau bai yumi maintainim stability? We i stap pos bilong yumi? Bikos traditional leadership i pundaun pinis. Hausman system i pundaun pinis. Olgeta gutpela pasin bilong bipo long olsem gaidim olsem behavior bilong man na meri insait long ples em i pundaun pinis. Nau we i stap strong bilong yumi? Gavman inap adresim long polis, yu save, ol limited. Gavman inap adresim long moni, em tu em i painim olsem rot bilong en em i sot. But yumi church, yumi ken provaidim dispela alternative yumi kolim narapela rot long creatim stability long society, na givim direction long kantri we ol bai go. Em nau em stap insait long church. I gat gutpela samting i stap insait long church. I stap insait long church. Church ken provaidim dispela steer we kantri i nidim. That is why planti taim mi go long media, mi tok, yes, this is the way all the time. Mi blowim whistle all the time because yumi silent. Yumi silent. Yumi kamap contributor bilong ol nogut long kantri. Yumi no ken kamap silent. Yumi mas fesim. Yumi mas fesim ol nogut. Yumi mas fesim evil. Na yumi mas tokaut. Yumi mas stand for the truth. Stand for the truth. Em tok tru tasol, em inap long provaidim dispela direction we yumi nidim olsem kantri, na olsem church. Wanpela samting mi laik serim wantaim yupela tu, taim yumi bung olsem, yumi claimim olsem, 95% bilong population bilong kantri em Christians. Christian. Sapos 95% yumi Christian, wai planti manmeri long Sunday supposed to be in the church, ol i stap long football, ol i stap long maket, ol i stap long street? Wai yumi facing corruption issue? Wai yumi facing issue bilong violence na trouble na ethnic conflict, killing na everything em i kamap yet again and again? Yumi no go forward na yumi no improve. Yumi go backward. Na yumi tok, yet yumi tok 95% bilong dispela kantri em Christian. Christian. Christian church, you go every few kilometers, you walk down the street, em wanpela church i sanap wantaim narapela label, narapela kala, narapela name. Good. In the name of Jesus, very good. But challenges yumi facing, em i givim mi narapela picture. Em i givim mi narapela picture. Sampela taim, yu save, mi raun long planti hap long world. Namba wan askim ol askim mi, ol tok, mipela laik go long Papua New Guinea, em beautiful country. Yu ting em safe long go o nogat? Na dispela i no gutpela question. Em i no gutpela question. Mi bai tok wanem long ol? Mi tok, yes. Gutpela i stap long olgeta hap, nogut tu stap long olgeta hap. PNG tu wankain. Em wankain. Em wankain. Tasol ol tok, mipela i save yupela 95% Kristen ya, olgeta Kristen mas pulap na gutpela pasin mas pulap. Pasin bilong respect na bel isi mas pulap. Na mi tok, yes, tasol nogut tu i stap. Nogut tu i stap. Dispela yumi kolim em reality yumi facing. Reality bilong yumi. So yumi olgeta taim yumi nid wok bung wantaim. Em nau, ating DS yu tok pinis, thank you. Olsem, solidarity yumi maintainim long wok bung, namel long churches, na namel long church wantaim government. Em dispela concept gavman i kirapim i stap pinis. Em Evangelical Alliance churches, ating em representative, em save wok wantaim mipela long ol mainline churches. Na department yumi save link wantaim government, em Department of Community Development, olsem na youth na religion. Em nau mipela save, em platform bilong yumi gat dispela dialogue long sharing ideas. Hau mipela bai daunim hevi, na hau bai mipela ken partnerim olsem dispela wok bilong yumi church wantaim government long yumi ken provaidim sampela gutpela stia long wokabaut bilong olsem ol citizen bilong yumi, long kantri bilong yumi. So dispela platform yumi mas yusim, yumi mas yusim. Na mi save yupela Evangelical Alliance churches em Nazarene em wanpela bilong ol, na em yupela bikpela namba tumas. Bikpela namba tumas. Olsem wankain olsem church mi kam long em, mi gat 1.5 million manmeri. Mi tok olgeta hap mi go, mi tokim ol. Insait long wan wan, yu wan wan, yu mas tekim dispela responsibility. Wan wan, yumi olgeta yumi mas tekim responsibility. No ken toktok, hevi em i no stap ausait. Gol i no bringim hevi, kopa i no bringim hevi, kofi i no bringim hevi, maunten na bus na wara i no bringim hevi. Hevi em i wanpela samting stap insait long man. Yumi insait long man, yu gat dispela pawa long yu ken decide o choose evil o choose good. Dispela pawa em i stap, em i stap. Long dispela as, yumi nid long eduketim ol man na meri. Eduketim ol long holim tok bilong God, em i stia bilong laip bilong yumi. Bikos mi tok olsem, bipo dispela ol structure sa holim yumi wantaim, em pundaun pinis. I no gat narapela. The only alternative for this nation em church. Church i ken provaidim dispela alternative way. Church i ken provaidim alternative way. Long dispela as mi amamas tru long joinim yupela olgeta ol man, yupela kam long olsem kain kain ples long kantri. Na nau yupela stap long yupela laik spendim wan dispela wik, dispela wik, intensive week of reflection, intensive week of meditation, intensive week bilong you to share, to learn from one another, to be refreshed, to be empowered, and to go back with new impulse and new energy, new motivation to continue in your ministry. Dispela em wanpela gutpela samting. Mi amamas na mi encouragim yupela. Mi tu mi wis olsem church, long Lutheran church o Catholic church o olgeta i mas pulap long dispela. Bikos yumi head of the household, head of the household. Yumi inap long olsem provaidim dispela direction insait long famili i go, go, go long olsem kantri, long level bilong mipela prime minister. Yumi go paul, em olgeta samting bai go paul yet. Olgeta samting, bikos ol rely long yumi. Ol rely long yumi. Long dispela as. So mi ting olsem, presence bilong Christian church insait long kantri, ating wokabaut bilong yupela 70 years mi harim olsem. Okay, wokabaut bilong mipela Lutheran em close to 138 years. And then Catholic i moa long close to 170 years. Yet planti kain kain challenge i daunim yumi na daunim yumi na daunim yumi, daunim yumi. Question em why na ways of solution. Yumi inap long painim dispela rot long adresim dispela olgeta issues. But mi ting olsem, long bilip bilong mi, bilip bilong mi em olsem, taim mi kam olsem, yu save olsem, there is no boundary between churches. There's no boundary between churches. Because yumi gat wanpela Krais. Yumi gat wanpela Krais. Yumi long graun tasol, em yumi putim boundary na kala na label i go antap i stap. But in Christ, there is no boundary. In Christ is only one Christian church. There's only one Christian church in Christ. And there's only one faith. And there's only one way to heaven. Em yumi bilip long dispela. So yumi mas holim dispela common things em i baindim yumi together. Em baindim yumi together. Taim yumi lukim dispela, bai yumi gat moa strong gen. Moa strong gen. Moa strong gen. Honorable Minister, wanpela liklik tok mi laik mekim na olsem mi laik sindaun. Gavman i laik traim long adresim isu bilong kantri na traim kain kain rot. Tasol i no wok. Bringim Baibel, spesel Baibel, em yumi olgeta i gat Baibel. Ol ting olsem Baibel bai solvim problem bilong Papua Niugini. Baibel i sindaun long palamen. Na Baibel i no solvim problem yet. Problem em stil stap yet. Nau ol i kamap wantaim Repentance Day. Ol ting olsem olgeta man bai repent na bai kantri i senis na 26 August olgeta taim. Taim bilong Repentance Day olgeta planti man em i raun raun i stap. Ol i no repent, ol i no prea. Mi lukim dispela na mi tok, hei, em olsem wanem? Nau, olsem, ol i kamapim wanpela unity pillar ol kolim. Las taim ol i soim, o unity pillar, bringim pasin bilong olsem Kristen mas stap ples klia. Long Waigani mas i gat bikpela pol i go antap, na mas i gat lait na kain kain samting, na mi tok, olgeta dispela ya em idea tasol na i no wok. I no wok. Problem man krietim na man mas save long stretim. Em tasol. No ken bringim kain kain cargo cult idea na ting olsem em bai Baibel solvim problem o ol narapela samting long tingting tasol na bai solvim problem. Yumi krietim problem, yumi mas save long stretim problem. That is why mi tok yumi olgeta mas tekim dispela responsibility. Em nau, be responsible citizen, be responsible member of the church. Mi tu mi kamap responsible leader, and I try my very best to provide good leadership church i nidim. Mi failim church bilong mi, church bai go rong yet. Wankain olsem yupela olgeta planti pasta yupela i stap. Yu traim best long provaidim good leadership. Yumi tekim olgeta responsibility olsem na contribute positively long kantri. Mi ting dispela kantri bai senis. Dispela kantri bai senis. Pawa i stap long han bilong yumi, bikos dispela pawa God i givim pinis. God i givim pinis. Yumi olgeta. God i givim dispela pawa long yumi olgeta. I no long sampela man. Yumi olgeta man. Long dispela as, mi laik olsem pinisim sampela olsem liklik tok bilong mi, na mi laik serim dispela tingting mipela i serim long church bilong mipela i save gat synod, mipela kolim olsem convention, every olsem 2 years mipela save gat dispela. Mipela i chusim, long 2022 mipela chusim dispela teks bilong Josua 24:15. Mi na famili bilong mi, mipela laik lotu long God tasol. Concept bilong household. That het bilong household mas stap in order, meri pikinini mas stap in order, na yumi provaidim dispela leadership. Em nau bai olgeta samting bai stret. Mi na famili bai lotu long God. Ol i man wantaim. No ken lusim pikinini raun long laik bilong en. Ol i man bilong pikinini, mama, papa, ol i man, yumi wokabaut wantaim olsem famili. Josua 15:24. Laspela taim tasol mipela gat synod, mipela i ting olsem flavor em pinis. Taim yumi toktok long issues na challenges, dispela gutpela flavor. Taim God i wokim man na blesim ol, em putim gutpela samting insait long ol na gutpela samting long graun, dispela flavor isi isi long pinis. Yumi kolim olsem, em i evaporate, a? O em dispela, em pinis. Hau bai yumi bringim i kam bek? Na Jisas i tok long Matthew 5 na 13 na 14, em dispela teks mi laik serim wantaim yupela. Yu, yu sol bilong dispela graun. Yu, yu lait bilong dispela graun. Salt em i gat wok bilong bringim gutpela fleva i kam bek. Gutpela bilong God i kam bek. Pasin bilong bel isi, pasin bilong amamas, pasin bilong sori, pasin bilong helpim, pasin bilong rispek, pasin bilong harim tok. Olgeta dispela gutpela. Na Pol i tok dispela gutpela moa pasin bilong Holi Spirit long Galatians. Em yu ritim dispela. Pol i tok moa long dispela. Dispela ol gutpela samting em mas kam bek, em mas kam bek. Yumi bringim ol gutpela i kam bek. Em. Namba tu samting, yu olsem lait. Tudak, we are battling with the dark forces of this world. Hau bai yumi bai holim lait bilong Krais? Krais yet em i bikpela lait. Na yumi extension bilong dispela lait. That is why em i kolim yumi, "You are the light. You are the light." Christ is the great light. We are extension of this light. Yumi mas holim dispela lait i go antap as Christians. Em nau bai yumi bai facing dispela dark forces and yumi ken rausim ol tudak. Na bai yumi stap. Yupela olsem salt na lait yupela kam long hia. Mi wisim yupela wan wik long gutpela bung bilong yupela, na enkaresim narapela narapela. Stori yupela exchangim long kain kain context yupela kam. Na yupela mas pulap gut tru. Go bek olsem refresh salt and refresh light bilong Krais, na spreadim dispela gutpela bilong God. Mi wisim yupela all the best wishes, na God blessings stap wantaim yupela long bung bilong yupela. Thank you tumas. Thank you, Reverend Dr. Jackie Rame bilong Evangelical Church Lutheran, PNG. Thank you long naispela na inspiring message.